Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Legliz katolik ena enn nouvo lepap. Pou so premie diskour, Léon XIV finn koz sirtou lor lape ek dialog. Dan Pamplemousses, Cardiac Center kapav tret pli vit bann ka pli konplike asterla avek bann nouvo lekipman ki Zapon finn fer don. Enn bouwe pou mezir bann vag ek antisip bann risk inondasion, enn lekipman ki Lenn finn fer don Moris, alor ki de pei la pe kontigne kolabore pou fer fas bann defi relie avek klima. Ek deor, enn premie lakor ant Lamerik ek Rwayom Ini apre ki Donald Trump finn koumans lager komersial, li pou permet Lamerik fer bann exportasion 5 miliar dolar dan marse Rwayom Ini. Mersi ou pe zwenn nou pou sa zournal la. Nouvo lepap Léon XIV finn selebre so premie lames azordi avek bann kardinal dan Sapel Sistine. Dan so premie omeli, lepap Léon XIV dir ki li pe angaz li kouma administrater fidel Legliz katolik pou ki li res enn far ki ekler lanwit dan lemond. Li finn dir ki li irzan pou ki lager pou anpes lavi perdi so sans. Apre de zour konklav, kouma ou kone, kat sesion vot, 133 kardinal finn elir kardinal Robert Francis Prévost. Claudette Geoffroy Gadevadou. 6h08 yer swar dan Rom, lafime blansh ki pe sorti depi Lasapel Sistine finn indik a bann katolik ki zot ena enn nouvo pap. Sa finn konfirme kelke zinstan pli tar par bann laklos di Vatikan ek bann aplodisman lafoul. Enn er pli tar, bann rido finn ouver lor kardinal Dominique Mamberti, ki finn pronons seleb formil latinn: Habemus Papam. Nou ena enn nouvo pap. Le sekre ki ti bien garde finn revele alor. Dominum Robertum Franciscum, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Prevost. Kardinal Robert Francis Prévost, ki ti vizibleman emu, finn aparet o balkon. Nouvo souvrin pontif pou regne sou le nom de Léon XIV. Bann milie fidel ki ti lor laplas Sin-Pier finn aklam li ek finn ekout li bien reliziezman. So bann premie parol ti al pou François. Ancora conserviamo nei nostri orecchi On conserve encore dans nos oreilles la voix faible mais toujours courageuse du pape François, qui bénissait Rome. Pandan sa premie diskour rasanbler la, li finn evok lape ek dialog. Pertanto, senza paura, uniti, Sans peur, tous unis, main dans la main, avec Dieu, grâce au dialogue, à la rencontre, pour être un seul peuple, toujours en paix. Merci au pape François. 267em pap Legliz katolik, ki sorti depi lord de Saint Augustin, finn donn answit so premie benediksion. Notre Mère. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Ne a Chicago, Robert Francis Prévost se premie pap oriziner Dezeta-Zini ki finn aksed a tronn de Pier. Li ti ordone pret an 1982 ek evek an 2013. Kree kardinal an 2023 par François, li ti, avan so eleksion, manm set dikaster, lekivalan bann minister dan Vatikan. Robert Francis Prévost ti okip notaman latet di pwisan dikaster dezevek ek li ti konseye presedan pap lor bann nominasion bann prela. Dasandans fransez, italienn ek espagnol, le natif de Chicago finn pas preske 20 an dan Perou, kot li ti misioner. Prezidan Larepiblik, Dharam Gokhool, finn koz lor eleksion nouvo lepap. Li dir ki li swete ki lepap Léon XIV kapav ed lemond, inspir li avek bann valer komin ki bann imin ena, alor ki limanite pe fer fas plizier defi pou lape, linite ek larmoni. Dokter Navin Ramgoolam finn egalman anvway nouvo lepap so bann ve ek osi bann ve popilasion. Premie Minis dir ki so bann premie parol, fraternite, dialog, responsabilite ek lape, zot rekonfortan dan enn peryod kot lemond pe fer fas bann konfli. Li finn osi salie lepap so langazman pou bann sosiete pli ekitab. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Moris finn gagn enn boue oulograf avek Lenn, enn lekipman ki pou permet swiv levolision bann vag pou antisip bann risk inondasion lor lakot. Enn don ki finn fer apre vizit Premie Minis indien, Shri Narendra Modi, dan Moris. De pei la pe kontigne kolabore pou zer bann defi ki relie avek klima. Abdel Boulaki. Le Centre National Indien pou bann servis d'informasion lor bann osean finn met opwin enn boue oulograf pou mezir bann vag ek latanperatir delo an tan reel. Gras a sa zouti la, bann done kolekte pou retransmet par satelit a bann siantifik pou permet zot pou swiv bann kouran marin, antisip bann inondasion kotier ek sekiriz bann sorti an mer. Lenn finn remet sa lekipman la a Moris kouma enn de bann retonbe de la vizit de so Premie Minis Narendra Modi dan lil an mars dernie. Biro Premie Minis morisien finn resepsionn laboue ki pou dan enn premie tan deplwaye dan larad de Port-Louis. Sa instriman la, li pou ed nou boukou dan nou zestion nou lakot. E kan il s'agit de bann previzion, bann forecast ki nou fer an term klimatik, an term letan, hein. Alor, sa pou donn nou leoter de vag. Anplis de sa, ena boukou bann lezot paramet oseanografik, kouma tanperatir e profonder delo, e mem latirbidite dan delo, e ki pou kapav ed nou konpran inpe le dinamik dan larezion. Si demain vous avez par exemple un oil spill, il vous faut des données courantologiques pour pouvoir déterminer dans quelle direction le courant est en train de partir et de ce fait pouvoir faire du forecast ou ce qu'on appelle le tracking du oil spill va se faire. La delegasion indienn pe presize ki bann benefis de se proze pou depas le frontier morisienn. This buoy will make a clear, real Sa boue oulograf la pou donn bann linformasion oseanik an tan reel pou enn sistem d'alert prekos, e sa li pou itil non selman pou Moris ek Lenn, me osi pou bann pei manb dan Indian Ocean Rim Association. Indian Ocean Rim countries. La seremoni li ti dan enn moman kle de la reinion anuel du Indian Ocean Global Ocean Observing System Secretariat ek de so bann partner ki finn ena lie dan Caudan du 5 au 9 mai 2025. Bann exper internasional ti pe diskit de bann stratezi an se tan de sanzman klimatik pou ranforsi sistem observasion bann osean ek lesanz de done, notaman bann done ki pou zenere par set boue oulograf indienn. Nou koz lor de desizion Konsey de Minis aster la, bann eleksion lemer ek adwin mer ek zot prestasion serman pou fer le 14 me dan bann lavil Port-Louis ek Quatre Bornes, ek le 15 me dan bann lavil Curepipe, Beau Bassin, Rose-Hill ek Vacoas Phoenix. Ek apartir demin samdi 10 me, pa pou ena restriksion lor lavaz bann veikil dan bann stasion lavaz. Nou koz lor lasante aster la, Cardiac Center Pamplemousses finn gagn bann nouvo lekipman, bann vantilater ek bann lezot moniter kardiak ki pou permet tret pli vit bann ka ki konplex. Se enn don Zapon, bann lekipman ki finn kout 117 milion roupi. Anou get reportaz Priyanka Hurry. Lasal swin intansif sa 8 me la, enn dizenn pasian admet. Laplipar sirveye par bann moniter kardiak ki finn gagne avek anbasad Zapon. Sa bann ekipman ki finn done a Cardiac Center, ena egalman sink vantilater ki ranforsi kapasite intervansion bann personel. Nou kapav tackle bann ka boukou pli difisil, kone nou bann ansien sistem cardiac monitors, ena plizier paramet nou pa ti pe trouve, nou pa ti pe gagne, ek sa bann nouvo monitors la, nou kapav fer bann ka boukou, boukou pli difisil. Pou nou trouve, nou kapav transport malad depi lasal doperasion vinn isi, ek enn sirveyans konplet ki nou pa ti pe fer avan. Tir monitor, vinn la, rebrans monitor, sa enn gran avantaz. Aster, bann ka pli konplex pou kapav et trete e letan datant bann pasian pou fer operasion pou diminie, ki pou reponn ainsi a bann ka pli irzan. I hope this will grant aid to Mauritian government. Mo espere ki sa ed ki'nn akorde o gouvernman morisien pou kontribie a ameliorasion bann swin de sante a Moris, pli partikilierman pou sant kardiolozi, kot pou bizin bann done pli konplex. Gouvernman Zapon finn deside pou ed nou. A de repriz finn ed nou, ena enn parti ekipman ki pankor gagne la. Nou pou gagn li pou lopital Candos ek lopital sivil. E la, isi, lopital kot Trust Fund, nou gagn plizier bann laparey. E ou pe gete de vizi. E sa bann laparey la bien efikas, bien modern. Mo teni a remersie lanbasader ki akote de nou. E mo dir li enn gran mersi. Pou sa premie don la, valer ekipman ki'nn ofer elve a 117 milion roupi. Ek 19 minit, Lepoin pou koz sa semenn la lor insifizans renal ki responsab omwin 2,4 milion dese dan lemond sak lane. Dan Moris, anviron 1500 dimoun swiv tretman dializ. Invite sa vandredi la, Kailash Bundun, National Dialysis Coordinator, Minister Lasante. Randevou lor MBCN, bann extre lemision la. Quelques chiffres dans le monde qui fait réfléchir. 2,4 millions de morts par an dans le monde, 13 millions qui concernés par la maladie. À Maurice, nou ena apepre 1500 dimoun ki swiv enn tretman dializ. Diabet e de ipertansion dan Moris, deza li tre elve. Se bann konplikasion ki relie avek diabet ki finalman li andomaz bann pasian so lerin. Apre, lerla nou ena zot lerin anpwazone, swa zot expoze par bann zafer chimik dan zot travay, par polision, ouswa bann sertin medikaman, e bann anti-inflamatwar ki nou pran pou douler. Bann latizann ki pa tro, tro legal, sirtou se pou perdi pwa, sa nou bizin fer tre atansion. Mo ti koumans gagn ti douler latet. Apre, mo al lopital pou ipertansion, me se la ki, ebe, la, nou depiste problem renal. Zordi fer 19 an mo pe fer dializ. Nou ti pe koz lor eleksion nouvo lepap dan sa zournal la. Lanons enn nouvo lepap finn amenn enn vag lemosion osi parmi bann katolik morisien. Ant lapriyer, enn nouvo lespwar ek bann souvenir kan lepap Franswa ti vinn akot nou, bann parwasien finn koz lor zot atasman ki zot ena avek legliz, me osi lor zot bann latant. Candy Mangra. Habemus Papam! À des centaines de kilomètres de Rome, l'élection nouveau pasteur finn accueilli dans la joie à Maurice. À 20 heures, aswar, bann laklos finn sone atraver le pei. Sinbol iniversel, enn nouvo depar, enn lespwar renouvle pou bann fidel. Nou remersie Bondie boukou, nou remersie le Saint-Esprit ki linn avoy nou sa nouvo pap la. E nou priye osi pou le pape François ki fek kit nou. Ah, mais ça a été un moment d'allégresse, de joie intense. Je dirais que c'est un pape dont le parcours, pour moi, hein, le parcours avait été, il a été prédestiné, je dirais. Nou trouv sa mouvan, sa lazwa ki bann dimoun ti pe galoupe, ti pe al ver laplas Sin-Pier, ti pe kriye, "Léon, Léon, Léon." Alor, sa, sete enn gran zwa. Alor, wi, nou dan lazwa, nou rann gras Bondie e nou espere ki li pou fer osi bien ke le pape François. Kan mo get le profil du pape, mo trouve se kelkin ki pou kapav trouv bann moman inportan, diplomasi avek Leta. C'est bien dans la lignée du pape François, ça sera vraiment quelqu'un qui sera là pour les pauvres. L'évêque de Port-Louis fut également accueilli dans la foi et l'espérance le nouveau souverain pontife. Pou Jean-Michael Durhône, sa nouvo pap la pou kontigne kontribie a lape. Dabor, mo dir Bondie mersi, li'nn reponn wi. Pou mwa, se alafwa enn gran zwa de lakeir. Epi mo santi enn dimoun, Lepap Léon XIV osi, enn dimoun bien, lipie bien sir ter, e nou santi li ena enn vizion osi pou Legliz. De la kongregasion de Saint Augustin, petet ou kapav explik nou inpe sa. Alors, cette congrégation, c'est une congrégation très ancienne, hein, au 5e siècle environ, ki fonde, donk ki inpe dan lespri de, ki nou dir Saint Augustin. Saint Augustin ti enn levek afrikin, e ki li ti vinn enn evek, e kan li ti enn zoli parol, dir koumsa, pou zot, mo levek. Mo levek pou zot, me mo kretien avek zot, mo'nn batize kouma zot. Le cardinal Maurice Piat koz enn om poze e tre aksesib. C'est un homme que j'ai eu l'occasion de rencontrer durant les congrégations. Il a un accueil très simple, fraternel, attentif à ceux qui, comme moi, étaient un peu perdus dans cette grande assemblée de cardinaux. Et un homme posé, qui parle, on sent, avec beaucoup de profondeur. Leleksion sa nouvo pap la depas miray Vatikan e li tous bann leker. Pou boukou dimoun, se enn moman de gras, enn apel a lapriyer, enn renouvo silansie, me o konbien profon. Nouvel deor aster la, enn mwa apre ki li finn koumans lager komersial dan preske antie lemond, prezidan amerikin Donald Trump finn anonse yer ki li finn finaliz enn premie lakor komersial avek Rwayom Ini. Selon administrasion Trump, sa pou permet Lamerik gagn enn marse akot li pou ena bann exportasion 5 miliar dolar. Anou get nouvel letan aster la, sitiasion zeneral. Ena enn vey de fort pli ki anviger a Moris ziska 4 er demin gramatin. Bann kondision atmosferik zot instab lor nou rezion ek pe favoriz formasion bann niaz ki aktif pre akot nou. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver azordi aswar avek inpe lapli. Zot pou modere e kapav ena loraz, pou ena brouyar dan sertin rezion. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Demin gramatin, pe atann inpe lapli, sirtou dan lest pei ek lor plato santral. Dan lapremidi, letan pou bon. Tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 31 degre dan lakot. Divan pou soufle depi sekter est 10 a 20 kilomet er, kapav ena bann rafal avek lapli, lamer pou for andeor bann resif avek bann vag 2 met 50, bizin pa sorti dan lamer. Mare ot, 23 er 41 ek demin midi 7, li pou ba 17 er 41 ek demin 6 er 11, soley pou leve demin 6 er 29. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.